Kirjanike lavastaja Mati Unt oli mitmekülgne ja andekas looja, kes tuli Eesti kirjandusse imelapsena 1963. aastal raamatuga Hüvasti kollane kass. Unt oli ka väga viljakas teatrilavastaja. Linnateatri näitleja Piret Kalda jaoks oli just Mati Unt esimene, kellega pärast lavakunstikooli lõppu kohe tööle asus. Ma võin öelda jah, et mul vedas, sest eriti noorena tema nagu ei pannud näitlejat krampi, vaid ta vastupidi julgustas, ütleme ka igastust napakusi tegema. Guido Kangur nendib, et lavastaja Mati Unt andis alati näitlejatele palju lisalugemist. See on harjumus, mis püsib siiani. Matiga töö oli just selline, kus ta tõi sulle, ma ei tea, iga hommik tuli jälle mingi uue raamatuga, et kuule näe, loe seda ja see on ju jube põnev, kui sa loed selleks, et seda teatritükki seda paremini mõista või. Mati Undi muuseum Kadriorus, majas, kus Unt ka viimased eluaastad elas, annab hea sissejuhatuse kirjaniku loomingusse ja ellu. Nüüd siis juba mitte rendipinnal, vaid püsipinnal. Ruumid on nüüd Tallinna linna omad ning Tallinna kirjanduskeskus saab mõelda püsiekspositsiooni loomise peale. Kindlasti me soovime säilitada selle Mustamäe osa, et Mati Unt võib-olla kõige rohkem on ikkagi tuntud oma romaaniga Sügispall, millega ta põlistas siis Mustamäe kui linnaosa sellise suurlinnliku elutunnetuse Eesti kirjanduses. Tallinna kirjanduskeskuse jaoks on oluline luua ka uurijate ruum ehk Untium, mis tegeleks 60. aastate Eesti kirjandusega. Fakt on see, et tollal tuli kirjandusse niivõrd palju olulisi autoreid ja väga palju muutus Eesti kirjanduses, et muutus üldse väga palju see, kuidas kirjutati, mida kirjutati. Mati Undi loomingusse kuulub üle 15 romaani ja jutustuse hulk näidendeid, dramatiseeringuid, filmissenaariume, esseistikat ja sadakond teatrilavastust.